Sum deih lote in lungkim hun nei ngei lo hi. Tua pan na suahtak theihna dingin sum le pai vai-ah lungsim siangtho na neih nadingin Topa tungah thu ngen hi. Hih sum deih luatna in ah Pasian adingin i hunte ngawngsak lo hi. Pawlpi in ah zing ciangin ah tangna sem ding, ei in ah sep ding i sum ngah nading om ahih cianga ei loin hi thei lel inteh ci-in ah en paulap zong hi ve. A taktakin nang loin hi thei lo mah hi. Ahi zongin Pasian in hong deih pen nang ahi ve. Laphuakpa'n bang ci? Nang le kei siamna lo tawh Topa'n zo thei napi-in, nang le kei hong zat se hampha zen si hang. I galvante enin bangmah kicing lo, ahi hang nang le ken in zawhna ngah. David loin Pasian in ah Goliath pen that thei lua hi. Ahi hangin David zang nuam hi. Nang loin i pawlpi pen pai thei lua hi. Nang loin buildingte kilam thei lua hi. Nang loin biakpiakna kipia thei hi. Ahi zongin nang i biakpiakna Pasian in lunggulh hi. Nang i kisukhiatna Topa'n kisamsa hi. Halleluiah. Sum deih lote in ah lungkim hun cih nei ngei lo a, ahi zongin tua lungkim ding le lungkim loh ding, tua sum deih luatna thangah awk ding le awk loh ding zong eima mimal khensatna deihtelna hi. Philippi a lian 4 a neu 11 panin a 12na simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Ahang pen bangbang thu ah a lungkim thei dingin ka kisin khin hi, Paul in ah ci hi. Paul in ah Philippi khuate kiangah, nopna ahi zongin, dahna ahi zongin, gilkialna, dangtakna, cihmawhna, dongtuahna, na khempeuh ah na thuak zo dingin a kisin ka hi hi. Haksatna i tuak ciangin i sep bang ahi hiam? Paul in ah Philippi khua mite kiangah, nopna, dahna ahi zongin, haksatna, gilkial, dangtakna a thuak zo dingin kei a kisin ka hi hi. Tuni-in ah i haksatnate Topa tungah ngakdan zong i theih dingin a deih hi hang.